Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And very good morning. So welcome to the first class. So for the first class is we're gonna be online because of this week kita masih lagi kelas secara online. Okay, due to ni lah cuti hari raya. So minggu ni saya akan start dengan introduction. So we have a short introduction on this subject. Okay, so the subject is power distribution system. So power distribution system, the coding is PLK3403. So mana 3 kredit lah. Okay. Dalam sistem kita, kalau kita boleh tengok dekat sini lah. This is the overall system. We have high voltage transmission, primary distribution dengan secondary distribution. Kalau subjek power distribution ni kita fokus kepada distribution, this side lah. Which is kalau dalam TNB kita ada 3 layer starting with generation ataupun GenCo and then go to grid division ataupun transmission division and finally kepada consumer ataupun kita panggil distribution division lah. Alright. So for this subject kita ada 3 LO. Okay. The first LO number 1 is to design low voltage distribution system based on problem statement of case study. So ni will be measured in your final exam and also your midterm. Okay. So the second one, normally kita punya second LO will be tested using during your lab Okay, yang lab awak akan dihandle oleh Sir Falihan atau Pak IR, Cik Falihan. Alright, so to perform testing on protection and metering equipment based on low voltage distribution design drawing. So awak akan ada practical, awak akan main breaker, awak akan main certain equipment. Okay, awak akan kenal. So aku pakai baju macam angkasawan. So this is something that you will treasure, okay, further in when you work later. Yang ketiga, the last one is LO number 3, conform to the safety and legal requirement for designing and testing low voltage distribution system. Okay, ini akan tested through your assignment, which is assignment, kalau awak tengok kat sini, contribute about 15% of total marks lah. So ni dalam awak punya carry mark awak. So final exam macam biasa 40%, 60% datang daripada carry mark, 50% assignment, lab test 15, lagi 20 dalam awak punya lab assessment. Jadi besar lah midterm hanya 10 campur dengan ni. Jadi separuh lah. So untuk exam yang oriented ni 50%, lagi 50% datang daripada awak punya practical lah, which is presentation, awak punya lab assessment, right? So the first chapter, kita nak kena kenal dulu. Yang saya cakap tadi it started at generation punya side, which is tak kisahlah generation kita. Kalau ikut Malaysia ni, the biggest punya contributor is due coal and gas. Okay, so generation that akan generate voltage up to 30 kV. Alright, so this voltage yang terhasil ataupun energy that generated, dia akan lalu transmission line. That transmission line tu started at 230 kV up to 775 kV. Kalau in China, we have already 1000 kV atau 1 million volt lah. Alright, and then go to the sub transmission, we have 69 kV until 169 kV. So sub transmission. Okay. So for distribution, kalau Malaysia is up to 33 kV. Dulu ada 66 kV, is already dismantled. Sekarang paling tinggi pun 33 kV. We have 33, we have 11 juga. Alright. Distribution ni, okay, dia adalah sebab kita tahu, kita generate, we transmit energy because of what? Kita nak deliver energy kepada consumer kita. Kalau tak ada consumer, buat apa kita perlu generate? Faham kan? Alright. So dia adalah critical portion dalam power delivery. Daripada yang long lines yang panjang, contohlah kita ada satu line yang datang daripada Tanjung Bin, Johor. So dia akan lalu electricity yang highly mesh, high voltage transmission circuit yang panjang, long lines, ada high impedance, dan dia akan deliver kepada end user yang kita pakai sekarang lah, awak pergi kelas di rumah awak. Alright. So apa beza
transmission and distribution. Okay, kena faham kat situ. Why we call it transmission, why we call it distribution. Normally transmission ni dia adalah interconnected punya web. Dia semua bersambung. Dia punya konsep dia tu mana-mana putus pun dia akan supply. Dia adalah kompleks dan dia adalah interconnected web. Dia sangat-sangat interconnected. Kalau distribution ni kita boleh kata dia sebagai radial lah. Sebab apa? Dia branch. So sometimes kalau berlaku blackout dia akan certain area je. Bukan semua. Kalau transmission dia boleh cover. Dia ada dia punya kaedah how we kita panggil sebagai distribute all those load lah. Okay. Dia kalau distribution dia branching from single source macam pokok. Dia kembang. That is radial simply. Macam awak pakai extension plug. In term of, that is in term of topology lah. When we say load balance, untuk transmission is 3-phase power. Dia adalah symmetrical. Okay. Compare to distribution, sebab dia bergantung kepada end user, which is customer kita. Dia vary. Ada load yang besar, ada yang load kecil. Tapi, that's why distribution system, dia lebih unpredictable dan juga susah untuk jaga. Sebab this is very complicated. Nampak transmission tu kompleks, tapi dia carry a high voltage only. Dan voltage scale tu pun sangat berbeza. Transmission dia carry. Dulu I have an experience work at transmission is up to, kalau Malaysia 500 kV. Kalau ni is secara overall is 765 kV lah. Kalau low voltage under distribution is up to 35 kV or 33 kV. Down to 120 volt. Okay. Transmission, dia punya resistance to reactance punya ratio is very low compared to distribution because of we have a load multiple type of loads. So jadi awak kena faham benda tu. Alright. So this is the anatomy of a substation. Okay. Kalau kita tengok kat sini, this is the symbol lah. We have a sub transmission line, okay, which is turun daripada kita punya PMU pergi ke kita punya disconnect switch. Disconnect switch ni sangat penting ataupun kita panggil sebagai breaker lah. Okay, disconnect switch ni breaker ataupun disconnector. Yang mana dekat primary high side, secondary low side ataupun low voltage lah. Yang untuk isolate equipment, terutamanya bila ada emergency ataupun nak buat maintenance, kita kena ada disconnector switch. Dan biasa disconnector switch tu ada dengan grounding sekali lah. Dan kat situ kita ada fuse and we have transformer. Transformer macam biasalah untuk step up ataupun step down lah. Normally kalau dalam substation power distribution is step down because so kita dapat pun dah besar, about 132 kV, 132 step down to 33 kV or 11 kV, and then we have to do regulators. So next we have meters. That metering ni sangat penting, dia akan captures operational data. Okay, dia akan capture record voltage, current, power factor 15 atau 30 minutes interval. Normally TNB cares about 30 minutes lah. Dia tak cares lah banyak kecil sangat. And before kita feed our primary feeders ataupun kita punya load, kita ada protection system yang mana dia sebagai barrier untuk protect. Kita nak jaga barang yang paling mahal dalam kita punya substation is our transformer lah. Okay. Feeder breaker ni akan isolate bila berlakunya abnormality. So dia akan buang a certain feeder dan dia nak jaga paling penting equipment besar kita yang paling mahal lah. Alright. So voltage regulation. Apa function? Tadi kita tengok ada voltage regulation. Mesti ada function kan. So tadi pada voltage regulation kita pergi ke disconnect switch, masuk ke fuse dan masuk ke transformer. Dalam transformer tu kita ada voltage regulator. Pada feeder consumer kita, masalah dia feeder kita ni ada load yang sangat berbeza. Setiap rumah lain-lain. Ada 3 aircon, ada 1 aircon, ada tak ada aircon. So, kita punya substation must be adapt dengan this situation yang berbeza to compensate. Alright?
So ingat kita tengok ni kalau voltage. Ni substation ni. Banyak voltage dia turun tu naik. That's why lah. Kalau input voltage kita yang huru-hara ni, kita kena regulate supaya dia punya signal dia tu almost cantik sinusoidal. Dan dia punya range untuk dia berubah pun plus minus 10% saja. Okay. Nak elak daripada. That's why lah kita ada gunakan gang operated atau independent phase regulator. Macam-macam regulator jenis lah. Bersesuaian. Sesuaian dengan apa yang kita punya load. Alright. So, kita ada 2 bank station. Okay. 2 bank station ni industry standard lah. Okay. Biasanya kita design ada N-1. Okay. Maksudnya, kalau satu transformer out, kita ada satu transformer yang boleh carry the whole load. Kita tak boleh macam satu transformer je cukup lah. Dah boleh size. Tak boleh. Tapi in keadaan normal, dia akan pecah. This isolator ni terbuka, open. Dia akan supply separuh-separuh. Kita akan distribute secara ni lah. Kita panggil sebagai distribute our load secara uniform. Ada dapat 4, contoh ada 4, ada 8 total feeders, 4 dekat transformer 1, 4 lagi dekat transformer 2. So system planner, which is normal system planner ni engineer lah. Dia akan monitor growth, sama ada perlu upgrade tambah transformer ataupun kekalkan lagi, because they have to think about 10 years ahead. Dia kena fikir load akan meningkat. Akan ada taman-taman baru, industri baru. So, dia kena fikir. Adakah margin tu cukup atau tak? That's why kita kena buat planning. Kalau tengok sizing tu besar sikit tu biasa. Because of dia fikir futures. Right? So, kita tengok situation lah. Kita kena pastikan transformer tu tak boleh lah jadi kena buang pula feeders. Tak boleh. Dia boleh bawa tanpa ada interruption. Okay? So, ini skim yang ada dalam sistem substation kita. Which is kita ada breaker and half scheme. Kalau kita tengok sini, panel A adalah pada normal state, panel B adalah emergency state. Pada normal state, transformer kita dua-dua connected dan breaker kita ni X, Y, yang hijau ni semua tutup lah, tutup. Yang pergi ke feeder kita, feeder 1, 2, 3 dan 4. Alright? So semua ni kita punya isolator is normally open. Alright. Kita kata breaker and a half tu, bila berlaku sesuatu abnormality, alright, contohlah kita punya transformer 1 out. Okay. Kita akan close kita punya isolator dan isolator tu akan, so nampak ni. Kita punya ni. So dalam emergency state, scheme ni dia akan using 3 breaker untuk jaga 2 adjacent feeders. Supaya dalam keadaan abnormality pun dia boleh supply juga. Kita tengok laluan ni lah. Dia akan sambung ke sini, keluar sini lah. Ni sepatutnya hijau ni. Ni close lah. Power ni akan terbuka. Ni akan terbuka. Ni tak ada, ni ada, ni kalau ikut ni supply of current lah. So dia akan ada supply dekat semua feeder without ada any interruption. Tapi dia akan close ni lah. Sebab ni kita faham is normally close punya feeder. Ni energize. Ni still energize lah. Okay. Alright. So, substation ni, dia represent a localized punya investment. Banyak lah. Satu transformer yang 2 bank tu kan, require about $3 million. 3 million dalam 12 juta lah. Untuk kita nak buat sepanjang satu
lebih kurang 3 kilometer punya distribution wire. Okay, so cost dia agak tinggi. Cost yang paling tinggi adalah pada kita punya transformer, lepas tu transmission connection yang hantar ke rumah, lepas tu feeder, dan last sekali site. Tu second top layer dia paling besar transformer tu, kata kita nak jaga. Paling besar, tu besar dia punya bahagian cake dia. Alright. So dalam distribution structure kita, dalam substation kita, kita ada main feeder, kita ada branches, dan juga yang mana dalam branches tu adalah transformer-transformer kecil, distribution transformer lah, sebelum dia pergi ke feeder kita. So dalam main feeder, dia adalah backbone kepada circuit kita dalam bentuk 3 phase lah. Dan dia bawa up to 400 amps. Kalau emergency dia boleh buat sampai 600 amp, tapi emergency lah, tak boleh lama. Alright. So dalam branches tu pula, dalam lateral kita punya taps or branches kita tapping kan, atau kita panggil branches, boleh jadi single phase, 2 phase tu jarang, or 3 phase lah. Dia ada pakai fuse saja untuk separate, because of fuse is more cheaper. Tapi sekarang pun dah start dah kita pakai MCCB, dia tak pakai dah fuse. Fuse is for biasanya dah dulu-dulu punya sistem lah. Nowadays kita dah pakai MCCB, because MCCB is more reliable dan senang kita nak replace anything happen lah. Okay, so kita tengok the power of radials. Kenapa kita tak pakai mesh network? Pakailah mesh network. No, dia ada kelebihan radial network yang kita nampak macam is so simple sampai tahap kalau putus-putus saja. Kita kena faham bahawa bila dalam keadaan kita punya load is very complicated, is a complex punya load, banyak sangat dia punya variable, kita nak locate kita punya fault tu kena cepat. Barulah kita tahu mana area yang punca dia. Jadi bila keadaan macam tu, kita mudah nak detect fault. Kat mana tempat isu dia. Kita isolate lagi cepat. Dia akan hasilkan tempat tu saja. Dan apabila kita pakai radial network, load yang kecil akan menghasilkan low fault current. Tak banyak sangat. Kalau pakai mesh lagi besar. Dan bila keadaan macam tu, kita boleh control voltage kita lebih mudah. So voltage drop pun kita boleh kawal. Itu sangat penting. Because of voltage drop is something yang sangat-sangat sistem electrical ni takut. When voltage drop happens, akan effect kepada equipment. Ada setengah equipment, kalau kilang-kilang kecil dia akan rosak. Contohnya kita punya pencairkan mold apa semua kan. Yang kedai kilang plastik. Power flow juga is more predictable kalau pakai radial, lagi simple. Kalau rerouting tu dia pening. Dan paling penting adalah di lower cost. Because kalau kita kena faham distribution punya customer bayar yang paling murah compare dengan industrial punya consumer. Alright. Okay. So sebelum sampai ke rumah, kita ada satu primary line. Okay, biasanya dalam 11 kV overhead, dia akan pergi ke distribution transformer sebelum dia sampai ke rumah kita. Okay, dia akan turunkan voltage tu kepada tahap yang selamat untuk rumah. Kalau masuk 12 kV dalam rumah kita, habis semua equipment kita meletup. So that's why before that we have a distribution transformer. Cakap tadi ada distribution transformer untuk low the voltage sesuai dengan rumah punya load. And then we have secondary drop that delivers final to 120 atau 240 lah, bergantung kepada residential, biasanya 240. Okay. Dan biasanya primary voltage boleh stretch sampai 20 mile ataupun 60 km using regulators, secondary low voltage line. So dia akan lagi pendek lagi baik, nak elakkan voltage drop yang tinggi lah. Okay. So kita tengok secondary network punya configuration. Kita ada separate service, kita ada radial common main dengan secondary bank. Dalam separate service, biasanya ni guna dalam model residential, kawasan-kawasan yang isolated, dia ada sebiji je rumah, kampung lah. Okay. Kalau jenis yang modern, yang jenis rumah ada taman kita pakai light
radial common, ataupun kita pakai secondary bank, ni ada multiple punya substation. So tapi biasanya pakai macam ni lah, Malaysia ni pakai ni lah. Tok Man dia pakai satu je, dia dah buat sizing. Ni mungkin cost, sebab ini denser lah kot. Kalau badan besar dia perlukan lebih reliable punya sistem. Tapi kalau normal taman dia akan pakai yang radial common ni lah. Alright. Kita tengok kita punya the complete distribution ecosystem. First we have our substation, and then we have our primary and secondary. What is substation? What is primary and secondary? Okay. Kita kena faham bahawa the power distribution ni adalah macam mana kita nak control kita punya voltage sebelum sampai ke rumah kita. Kita kena faham bahawa power yang kita supply tu sangat besar. Sekarang ni kita nak pecahkan kepada load yang sesuai. Dan biasanya bila kita nak pasang kepada load yang sesuai, kita perlu ada transformer lah untuk step down. Kita ada transformer daripada this substation sendiri, yang mana kita dapat 132 kV, okay, turun kepada 11 kV, kita regulate dulu. So that substation sendiri dia akan step down the transmission voltage kepada voltage yang sesuai dekat substation. Because kena fahami kita ada PPU, kita ada PE, kita ada SSU, so different. Okay, so substation step down voltage local distribution. Mungkin untuk satu kita boleh kata macam UTIME sendiri kita ada satu 132 kV turun ke 33 kV because of kita punya load sangat besar. Alright, so next kita ada circuit breaker. Okay, tu untuk in between lah. Sebelum masuk ke primary kita yang carry about 500 M punya main line up to 600, kita ada fuse cutout, and then dia adalah single phase lateral branch. Dan sebelum masuk kepada building kita ataupun consumer side, we call it secondary, deliver a low voltage, kita akan drop to ada 240. Tu kena ingat. Dan in the end, kita kena faham philosophy of the grid. Sebab modern distribution system, dia kena balance high voltage, the raw danger of high voltage, kita tak nak. Tapi in the same time, kita tak nak interrupted punya system. Kita nak necessity of uninterrupted reliability and strict constraint. Kita nak jimat cost, tak nak bill tinggi sebab kita tak nak burden our people lah. Okay. Setiap satu size fuse, switch, breaker, transformer adalah being calculated based on demand, needs, bukannya suka-suka hati. Alright. So later you have an assignment, you have to design. Saya akan buat satu assignment untuk design satu rumah. Mungkin banglo kan. Untuk you design a system, baru nampak sendiri. Mungkin later when you have your own house, you can design. Alright, thank you very much. This is the introduction for first weeks. I hope you listen to all this from start to the end. You don't skip because there are plenty of information. You can really go and search for yourself to add on more knowledge. Alright, bismillah. Thank you very much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.